Projet wa 145 territoire, réussite totale. Kadi bikengela tukumbasha kabidi, tuya ni mu fin fond, bualu mu fin fond mudi dikenga dia bungi, ki mudi bana ba bungi. Kwetu kakujiminyi ni Frank Chola wetu, bana betu anu mu ndongamu yanyi ya tuambulushayi kwetu, tuibakayi kwetu, tufasilitayi bantu anyi tucréayi biahu kwetu. Lelu ndi mu Kasansa, bena Kayemba none bamona hanyima yanyi aha hadi tulasa tua nsona, tulasa etu tudi bana betu ba Kasai balongela. Ntundu lombani misangu yonso bua tuvulukayi kwetu. On peut tout faire, on peut acheter des appartements en Europe, on peut boire du champagne, on peut boire du Ruinart, mais kwetu bantu bakenga, ce n'est pas bien. Katuindidi mfumu wa ditunga enza malu onso to. Il faut avoir le cœur, le cœur, le cœur, le cœur. Ki kabombu mwaja mvita twasakidila bualu tshidi muenza ntshimpa tshitamba kakutu muntu mukuabu muenza etshi to, bualu tudi tulongela mu nsona tutata bikole bua nsona tukatama nsona mvula tututa tumbuka mu kalasa. Mpindieu tukadi bayeta malata, ndi ne disanka bualu yeye Nzambi amuvudijila bia bungi enza bita ni ebi. Tudi basue bua tumone ba balongeshi betu aba bikale babafuta kua bualu balongeshi bakadi mvula iloka ni towu kabena batufuta, tuyakenza tshinyi? Tudi tukebaku bua babafuta kuabu. Tuba lelu mua kuandamuna dilomba dienu. Nuvu ne munuvu balomba, kadi ku diyitshila dia dinanga dia honorable Guy Kabombo Muadia Mvita, ditekemena dia bena mu Tshilenge, ditekemena dia bena mu Luamuele, muntu mani mukenji mulenga bua didilakana dia santere dia sana kujikanyi. Mu tshienzedi tshia honorable Guy Kabombo Muadia Mvita, ki nkadima minu to, nkadima ntongo. Kadi wamba bualu kena bu bena mashimba kwa bantu bamanya abu to. Yeju wamba bualu ubwenza ubwenza ni dinanga. Tunene bamambu bualu ntuni bulelela. Nene bamba nudi bananga muntu munangina numbi acha bushuwa. Kadi chindi nulomba numbusha buntita nuteka dinanga. Responsable wa centre wa Lwamwela de uvua ne muvu mulomba umulomba makuta 5335 dollars ne ndi mulo bua kukuhesha wowo kuhitshisha kabidi bualu bua udi mua kuheta malu makuabu hoho. Edi 500 500 500 500 500 500 500 500 500 Mujina ya population wa bena Kabula ne mujina ya population wa bena Tshibangu mu Lwamwele. Tudi tuela honorable Guy Kabombo twasakidila bualu bua twamufundidi kimbi nenga ntanta to wanda mono nangu population ndimanye twakambula nenu mabo mu mutu tetu kwambula nenu nsoka kuji ku kuji to eh, tetu ngetu kwanyi kwenza ni tuibaka me byakimana bikali ni bidimu bitoku bisatu me tetu kufunda lelu tudi tumona honorable Guy Kabombo mutu tumina makuta ngowa kibalu kai kimba fila muchishima shima to mba fila bwani malaba. Mudi mubangisha mu matuku makesa tumukuatshila foto tumuleja bua mfumu makuta watu tuminyi ngowa. Nansha mutuikala bua kuibakemu kutshitshidi majinga katuena ne malalu adi bamamu muakala balala to. Kakuena biamu bikuabu tudi tuangata babedi bonso badi bakumbana en charge moni paquet yonso wa centre de santé tudi nende, mais matériel makuabu adi enza bua prise en charge kayena koku to. Nangu misangu mikuabu atukala bua kujikija ni twawile kokanu kabidi kudiyi udi bua kutuambuluisha koku. Twasakidila wa bungi bua diambuluisha didi mufila. Bintu ebi bikala mu interet commun. Quand nous venons comme ça, udi ne bia bungi bia kuenza habenda bana anyi hawenda famille. Mais voilà que mudifila mu population ki musua ku épanouissement wenda ngayenda to. Udi utata bua ne bantu bakuabu basangana kumpala anyi et vous qui utilisez ça ne bana bine badi baheta muine œuvre eu badi utiliser bimpe katshishadi matata kuasama bo bua kuatubula to ou bien kubenga kuacheve mvululu nyanga bidi binu kadi benza. À mon sujet aussi, je tiens à remercier très favorablement l'honorable maître Guy. Il n'y a pas longtemps que je l'avais saisi pour ce bâtiment qui a été écroulé depuis le mois d'avril. J'ai dû tenter de gauche à droite, je n'ai pas eu de suite. Mais quand je l'ai atteint, je lui ai envoyé le devis. Il m'a rassuré par SMS. Ici, nous sommes dans la chefferie de Bakwa-Kalonji, groupement de Benakayembe, territoire de Chilengi, localité de Kassansa. C'est une école conventionnelle catholique Institut Ndengeja. Les dons est fait par l'honorable maître Guy Kabombo Vita. Content? Très heureux, très heureux, très heureux qu'il ait répondu favorablement à notre demande vu que la pluie est en train de menacer. Là, on n'a plus besoin de s'inquiéter, les enfants vont bien étudier. Twasakidila muaba eu tudi mu chefferie wa Bakwa Kalonji, territoire ngwa Tshilengi, groupement ngwa Bena Kayembe. Tudi mu localité lua Kasansa ni ecole eu Institut Ndengeja ng'ecole conventionnée catholique. Nanku tuvua badila muadi kudi honorable maitre Guy bua kumuleja lutatu tuvua bapeta katshia tulasa etupuka, ye kungandamuna mu SMS bua ni naupeta contribution wanyi. Tshivuaye mundaya lelu mutshikumbaja, ndi mupeta malata 150 ni makuta a muana wa muena Amelika 1500 bua kumona mua kuenza mudimu wa kubuikila tulasa malata adiye mutupeshe. Disanka dia bungi dindi tshiyi mua kuamba to, ngamba ne muadia mvita au, muadia mvita wetu Mvidi Mukulu amulama, atupesha kabidi nende matuku a bungi bua ne hatuikala kadi mua kumuashila muadi tshikondo kumpala, yeye mua kutuambuluisha. Katuena mua kutshioka ni mbua kumusambidila, kumuteka muetu masambila ne hashisha kumuelela kabidi meji mu malu a masungula adi mikala mu tshiala kumpala eku. Vrai ou faux? Vrai. Je vais vous raconter ça, non? Oui. Voilà, alors aujourd'hui vous venez de constater, je viens de Lukalaba, j'ai récupéré 150 tôles qu'il a envoyées pour couvrir les bâtiments. Il vient aussi de nous donner 1500 $ pour acheter les planches et terminer le travail qui reste à faire afin que vous puissiez avoir un cadre approprié pour bien étudier. Est-ce qu'on ne peut pas applaudir pour Guy Mwadiamvita? Voilà. Alors, moi, je vous demande, puisque parmi vous ici, il y a déjà les majeurs et les futurs électeurs de 2023. Donc, quand le moment vous sera donné de voter, il faut apprendre à voter utile. Kona be ntoni bwalu bwalu, il faut kusungula muntu udi mua kuibaka ditunga. kusungula muntu udi mua kutungunusha ditunga. Kanusungudi bua kusungula bualu muana wa tatu mukaji, bualu muana wa mase. Mbampeta? Alors muntu wa nunku nuelele meji bua kunuibakila tulasa bua nulonga bimpe. Muntu muimpe anyi muntu mubi? Muntu wa kumoya, muntu wa kuvuluka? Nanku numuvuluka mu bulelela. C'est moi, hein? Ah, vraiment, moi aussi je suis reconnaissant à l'honorable pour les gestes qu'il a fait. Note à Monsieur l'honorable Guy. Chère délégation, Monsieur le sous-prophète de l'EPST Tshilengede, aujourd'hui, l'Institut Ndengeja de Kassansa a le réel plaisir de vous remercier vivement pour les gestes paternels posés à l'endroit de cette école vivant longtemps sans partenaire. À ce jour, Dieu vient de nous en donner un. Par le fait que notre bâtiment détruit par les intempéries vient d'être doté de tôles pour sa réhabilitation, bien qu'en briques adobe. Nous espérons qu'avec votre appui, nous serons insérés dans les projets de construction moderne de l'État. Car nous sommes toujours dans l'oubliette dans notre contrée de Kassansa. Tous ces faits montrent à suffisance l'intérêt majeur que vous affichez pour notre jeunesse, l'avenir de notre chère patrie. Que vive, que le bon Dieu vous comble de ses grâces et vous donne une vie pleine d'abondance. Bala ku mfranga yebe nyoyo yayi. Bua tuetu kueta mabaya, misonso ne bilatalata adi 650 dollars. Tudi ne disanka dia bungi. Etshi tshintu tshidi honorable mutuenzela ntshintu tshia dikema. Honorable kaya. Honorable ki Kabombo Mwadiamvita. Tshitaka. King honorable mikuabu ayi. King honorable mikuabu nansha muele to. Ah, eu tutumile ni wakasuyi mutuenzele bualu butuvuka tubele menji to lelu ekwalo vuanswana walo wa malaka e tshintu nanji tshisanka dia bwimbi kole tuamba ni Nzambi utuwenzela bantu amuenzele bualu mutu tshintu tshia dikema kakuena na tetu bintu bamai mipana ni yeye leader Kakuena mukuabu depute nansha umuele to. Bonso badi benda bakula benda benza nunku nunku muayi yeye udi muikala en première position. Bualu mmuenze tshintu tshia dikema bua axe wetu mujimu wa Kasansa eu. Ne tuetu bine kutu kumvua kabidi nansha mu Tshilenge muanyi kudi depute mukuabu ka muenze ne muenze nunku to. Eu honorable Nzambi wa mu diulu amulama amuvudijile matuku a muoyo a buloba amuesha makanda. Tutu muena tuasakidila wa bungi. Ki kabombu mua dia mvita tuasakidila, bualu tshidi muenza ntshimpa tshitamba. Kakutu muntu mukuabu udi muenza etshi to, bualu tudi tulongela mu nsona tutata bikole bua nsona tukatamba nsona mvula itututa tumbuka mu kalasa. Mpindieu tukadi bayeta malata ndi ne disanka bualu yeye Nzambi amuvudijila bia bungi enza bita ne ebi. Tudi basue bua tumone ba. Balongeshi betu aba bikale babafuta bua bualu balongeshi bakadi buliloka ne towu kabena batufuta tuyakenza tshinyi? Tudi tukebaku bua babafuta kuabu. Kudi bantu bakuabu bafunda mu commentaire ne ça c'est quoi? Ça c'est rien, 1500 $ c'est quoi? 2000 $. Mais ah, c'est grand. C'est grand. Batu tuambuluisha babasanka. Bualu kwetu tutu ne esprit wa tshikeku. Yeye nganyi? Tshinyi tshidi mwenza? To tusankayi. Gimwa dia mvita muela lampadaire. Tshilengi tshionso, bakua kalonji yonso. Gimwa dia mvita udi ufushila bana mu kalasa. Gimwa dia mvita udi udisha bantu. Gimwa dia mvita udi wambuluisha bantu. Gimwa dia mvita udi ufacilite bantu. Voilà! Bantu ba nunku mimpe bikala ku luseke lua mfumu wa ditunga ba bungi. Nwaleji ni kwetu kakujiminyi, kwetu kakujiminyi. Ni Frank Chola, mon petit frère, mais udi ni vision, udi ni vision munena bua kupropager malu onso qui se passe kwetu.